Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab ntau hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem ua si thiab. Zaj dab neeg ntawm no nws tshwm sim nyob rau ntawm peb lub zos, tshwm sim nyob rau txheej puag thaum kuv tseem muaj hnub nyoog li ntawm plaub tsib xyoos no. Kuv yeej tseem nco tau neeg zej zog luag cav ua ntu zus, cav ntshoo nrooj rau qab zeg rau hauv zos, hais tias lub neej ua neej twj cuab nyob tom tej liaj teb. Nyob rau lub sij hawm ntawd cov tib neeg nyob ntawm peb zos lawv kuj nyiam mus nyob ua neej twj cuab nyob rau puag tom tej liaj teb li ob peb yim neeg, ces lawv mus ua li ib leeg ib lub tsev nyob rau tod ces lub sij hawm lawv ua teb los lawv nyob ntawd, lawv ua teb tag los lawv yeej tseem nyob qhov chaw ntawd yug qaib yug npua, tu tej me qaib npua nyob rau thaj chaw ntawd. Yog li ntawd, muaj ib lub sij hawm, lub caij ntawd yog lub caij lawv ua liaj ua teb tag lawm, lawv thiaj tau los mus nyob rau hauv vaj hauv tsev. Lawv thiaj li tau tso lawv peb tug ntxhais mus pw rau tom teb zov qaib zov npua, pub qaib pub npua. Yog li ntawd, muaj ib hnub thaum yuav tsaus ntuj lawv peb tug ntxhais twb tau npaj hmo noj tag. Lawv tau npaj hmo noj tib si. Nyob rau txheej thaum ntawd ces lawv yeej noj hmo ntxov ntxov xwb, ho lawv tej tsev los tsuas yog tsev xov nruab, lawv muab tej xyoob coj los tsuam ua nruab coj los xov. Tuaj nraum zoov yeej ntsia pom hauv tsev, tuaj hauv tsev yeej ntsia pom nraum zoov. Nyob rau hmo ntawd ces lawv peb viv ncaus, ib tug hu, tus ntxhais hlob hu ua Paj, tus ntxhais ntxawm hu ua Yeev no, ho tus ntxhais nrab hu ua Nkauj Ntxawm. Yog li ntawd, lawv peb viv ncaus noj hmo tsuag tag, lawv muab qhov rooj pav kiag zoo zoo cia, lawv tau nce chaw pw, ces lawv tseem xeev hais tias, Ab, ua li cas txhia niaj txhia hmo es peb txiv nyob es peb lub tsev twb tsis tsaus ntuj li no, peb txiv twb taws teeb lam lug haus yeeb, ces ntshe peb twb tsis nco qab ntshai dab tsi. Ua li cas hmo no es peb txiv tsis nyob lawm es yuav tsaus ntuj nti xwb es tsis tau luag li no na. Ces tus niam hluas ntsia ntawm qhov tsev rau nraud na tseem siv pom tib tug niag plaub hau ntxhov poog ho khaub ncaws liab khaub ncaws ntsuab xauj ntawm qhov tsev nyuj nyo ces txaus ntshai li txaus ntshai ub. Txaus ntshai txaus ntshai ub. Ces lawv peb viv ncaus ces lawv tsis pom qab ua cas lauj. Ces tus ntawd los xauj ntawm qhov tuaj pheej los tuaj ntawm qhov tsev xauj ces tib tug niag khaub ncaws txaij khaub ncaws liab khaub ncaws ntsuab siv liab siv ntsuab mas daim ntwg niab los tuaj kiag ntawm ces kaum tsev xauj kiag lawv pab niag viv ncaus hauv txaj ces lawv tsis pom qab ua cas ces lawv ntshai ces quaj qw quaj qw kom cov neeg tuaj pab. Tab sis mas twb yog zoo rau qhov lub sij hawm thaum ntawd ces lawv cov neeg lawv tuaj mus nyob ua twj cuab ntawd lawv ho muaj li peb yig neeg no thiab. Ces cov uas nyob rau ob lub tsev nyob nrug rau ob sab ntawd lawv kuj hnov thiab, rau qhov tias lub sij hawm ntawd tseem tab tom tsaus kiag ntuj ntawd xwb, tuaj hauv tsev yeej tseem ntsia pom nraum zoov tsaus ntuj zuag li ntawd xwb yom. Tab sis mas lawv kuj pw ntxov ntxov thiab vim rau qhov tias tsis tau luag, nyob rau tej liaj teb xwb ces tsis tau luag thiab ces lawv yeej pw ntxov ntxov xwb. Ces lawv thiaj tau dhia tuaj pab thiab, lawv thiaj li qw tawm tsau dhia tuaj saib hais tias ua li cas cas ho yuav qw ua luaj es muaj dab tsi. Ces tuaj txog ces hais tias pom li ntawd, li pas tas kuv tau hais ntawd yom, pom tib tug niag khaub ncaws liab khaub ncaws ntsuab los tuaj ntawm qhov tsev xauj lawv pheej los cev tes pheej los hlais nplaig rau lawv no ces lawv ntshai ub. Ces phau ntawd ces lawv kuj tau khiav mus nrog lawv ob tug txiv ntxawm lawv pw lawm thiab. Ces tag kis sawv ntxov lawv thiaj tau los saib ntawm qhov chaw ntawd ua cas pom tib co niag neev taw mas tsuj tib co niag neev taw do taw taug tej ntug kev ntawd rau tod rau tod los hla laj kab rau sab nraud mus lawm. Ces txij thaum ntawd los ces thiaj ua rau lawv ntshai, lawv tsis kav mus pw rau tom lawv qhov chaw yug qaib yug npua ntawd lawm. Ces lawv pab viv ncaus ntawd thiaj tau los txog tsev, ces lawv los tham tej xwm txheej no qhia rau cov laus, ces lawv kuj tau ntoj neeb nthuav yaig saib thiab. Ces lawv kuj ua rau lawv pab viv ncaus no kuj noj qab nyob zoo, kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim. Los txog rau hnub uas lawv sawv daws kuj mus yuav txiv tag lawm, tau lub neej zoo ua. Tab sis tom qab ntawd ces lawv tau khiav lawm, ces kuv kuj tsis paub hais tias lawv lub neej tom ntej ne ho zoo li cas los kuv kuj tsis paub thiab. Yog li ntawd zaj dab neeg no kuv tsuas muab tham los xaus txij li no xwb. Thov ua tsaug ntau rau nej ib tsoom mloog sawv daws, uas thiaj cia siab hais tias zaj tom ntej no kuv tseem yuav nrhiav tau ib zaj kom zoo tshaj no coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem ua si thiab. Txawm tias tham tau tsis zoo los kuv tsuas tham raws li qhov uas nws tshwm sim muaj tseeb nyob rau ntawm peb lub zos. Ua tsaug ntau.